Ötür kıvayın komandağı. Nime işleyin ula? Udin mi ettin? Tükür. Min ettim ötür kıvayın komandağı diyeyim. Hanırra. Azat. Hindiga haqaviga tügürmeli. Qaydan bildin? Ramil. İşitkeynim. Min bit bilge büyü edirlenim. Azat. Min yalttım. Isın itip birey matur kızga aşık bulahım kile. Әлеги вакытка тиклем нима? Коркыныз кызларга гашык болуп йөрүмөнмү? Юк. Аралында күпме матур кыздар. Ана икәү. Ысынлап та, мин ялан шул. Әйдә ошылай итеп, һин уларга минең номеримде әйтәм. Ә кемгә мин охшайм, шул миңа шылтыратыр. Әйдә, кыздар, 8, 9, 7, 12, 66, 85, 70 шылтыратыгыз. Хәзер. Бәлки зарядкалары беткәндер. Бuna, әйе, нимә? Мәзәп һине. Дальнобойщиктар менән булган хәл. Азат, минең бер әйтер һүзем бар. Кемнең? Руль. Минең яктан. Минең дә һиңә бер әйтер һүзем бар. Ниндәй? Беләм. Бүгінгі вақытта сетевой маркетинг бик популяр болып кетті. Хәзер шуны қарап өтейік. Күпме һинең зарплата? Күпме һинең зарплата? Яшәвеңне әйтәмен. Һин ятакта яшәгән алйот. Хәзер мин һеҙгә безнең компаниябыз турында һөйләп китәм. Безнең компаниябыз уникаль схема буенча эшләй. Бына һеҙ ике дусты килтерәһегеҙ. Безнең компаниябыз Рәсәйнең иң зур ҡалаларҙа эшләй. Нефтекама, Бөрө, Туймазы, Аҡяр, Өфө. Иң мөһиме, безнең компаниябыҙға инеүе бөтөнләй бушлай. Безнең компанияға ингәндән һуң һеҙ бөтәгеҙ менән ныҡ итеп аралашаһығыҙ. Ошо схемаға ҡарап, һеҙ безнең компаниябыҙ нисек эшләй икәнен белдегеҙ. Һәм һеҙҙең клиенттарығыҙ ошондай булырға тейешһегеҙ. Һөйләштекме, компаньон? Әйе. Рәмил, беләме? Минең бер хыялым бар. Ниндәй? Бына күҙ алдыма китер. 10 йылдан мин арып эштән ҡайтам да, ишегемде асам, ә унда миңә улым. Атай! Был балаға 4 йәш тирәһе. 16 йәштә мин ҡыҙҙар менән бөтөнләй йөрөмәгәйнем. Тимәк, Миңә 18 иде. Балам! Атай! Ҡәҙерле дуҫтар, ә беҙ үҙебеҙҙең сәләмләү менән нимә әйтергә теләгәйнек? Рәмил? Балаларҙы яратығыҙ. Улар бит беҙҙең киләсәгебеҙ.